Clear yun. Twende kazi. Biikab Kalenjin under Eiffel studio kechangan kora. Ane kore akatok ine. Ane ami behind the scene. Lakini watoto kakimi together kuhaga. Kakekere oseitoshi zaidi kele ane kechobwok studio en stage en stage molotu. Ako legit an tuguk. Tuguk chemi orit yu ko teknology ko barak zaidi. Ako meriskeni yani. Otimu sanii tu ni oingenge. Meriskeni yani. Hauwezi risk mtu wangu. We kama uko na vitu zako we kuja. Teknology iko juu. Ako kora vitu mingi tuko very very friendly. Omucho tu ya na ku inquiries inyone kora. Omi bits yani che legit kabisa. Nguno kakiat anyo studio nebo keker ile high modern studios noni. Ako under Eiffel Studios things iko legit, things iko real. Ako mewasteni rabisiek chito. Nguno yan kenyo chito nyeite kityo producers komi yu, mi session mi kotimoche kora ya ng'alekab videography. Video tunarecord videos pia, audio kotimoche beats karibu sana. Nguno nany amoche aborwok some things chemoche onai mashabik chebo Eiffel Studios amun amun nebo iker ko spacious moche ile chi en orit yu. Ngunon ne obure waiting bay yenywan nekonyen chito ne nyonye kwa ng'echeret kenywan. So yon imoche kechop ndugu en komoson kokekuren ibore ile mouchon ikos na mamwa ko mouchon iko. Ko ng'ale ngumuten mashabik any. Ko likiosapote osapotene kora amun kimoche kingetke tugul. Okay, for example saizi ko sound booth nemi orit yu. Chute kityo artist inegen. Katakibwotwon aman tomo kabisa. Kotoborwon lakini everything iko organized. Mo watoto wa mashabiki. Ngunon in our YouTube in our YouTube in our YouTube in our YouTube account go under Eiffel name chik to subscribe matin kotuniti chil ngoliondo sinyoru tuche new kila siku. Ako kora alecho kongoi ak kwang'ut betut nemie. Yes. So amune biikab Kalenjin inoni ko Eiffel Studios. Achek ra today kemi studio, kakichobe studio, kochobe studio Eiffel. Oo nguni kemi kimi uyan. Angen ale okere paintings en ireyu che wazimu. Ko ireyu ko booth. Booth any ireyu any. So in ko ane ane amame ot in kobur ot en standard camera inon. Amoe kemoven keborchi mafans. Inoni director mwenyewe. Kiborchi mafans alafu sikong'et any eche biikab Kalenjin kichomegee. Si yon obwone biikab Kalenjin en studio en ine. Obire show iku free kabisa. Iku free ine iku wazimu. So amae ilechi biik like nini chu ele kokichopto. Okerto ano painting inono commentan ino. Cheesy painting inon. Koyon ko ireyu any ko in sound booth. Kibore sound booth. Tebe ot batai yun kidogo. Kibore sound booth any ireyu. Ele chute artist. Takekitesetai kechobe orit yuno. So in sound booth ireyu yon moe artist kityo ikuren producer en ireyu nini mesetab producer. Mesetab producer. Kindo keyboard ak kinde kila kitu. Ko ireyu ele chute artist. Ko ngokur producer en koker artist en orit yun. So inye chitab Kalenjin ininyon chito ne tienindet ne wazimu indinyon Eiffel Studios kitinye sound booth ne cheesy kabisa. Angen ale en biik chechang komototinye sound booth en Kipsigis lakini kakile echek Kipsigis komokimi down asinye kimi barak es kimi barak kila ak kila. So echek Eiffel komomoe keletenan down ndamun fomu asinye en ko fomu ne ngore. Kot i tienindet inyon kimanagenen accounts, kimanagenen YouTube accounts. Ako kiyaat nia en sector inono. Ako en consistency ko ki hatari kin ondewech tik en yono. So angen ale koker ine setup kit neu olelen wany mi nee orit ireyu. Ko ireyu tom ot kinde lights. Angen ale koron tor komach anyoborwok orit ireyu. Sasa ko ane komotinye ane mengi. Amae ot sang yun iborchi biik ot ele kakisirta kibore Eiffel Studios. Rayfel Studios. Warchi mafans, inga mafans. Chama mafans tuguk cheu. Ako kimi stage, mi kimi base nebore stage. Ndeker kurgani, kurgani ko chuma yoto. Yeker anan ne chuma, chuma ko kurgani. Kur chumoto ne makere mabao yoto nyewe. Mere kakisale nguni asinye, so kakisalan akane. So, a culprit akane neu inato. So, so bwana apology, kimi together ko haka daily ak daily. Oi. Moameto ko mafans, ko ameto karibu 4 days ko orichini achobe content. Orichini achobe achobe studio, sinyokotieni disco. So, Ene kari ako kochobo ko ane aweksei with a bang. Ora unene 24/7 ina kinemu content vibaya sana kabisa. O daily ak daily 24/7 kabisa. Oilele ne kityo kimi together ko hakait kila ak kila. So nyon any, nyon any ireyu any. Karon sobik namwe asine kit nemwoe Rayfel. Ane amatar show ini. Ay ale koker koker ale koker rumitab Rayfel Studios. Kichang nea makimo maanegen. Mi producer che wazimu. Sinyonyoru. Onyoru awabwan re choton che onyoru. Kwana director mwenyewe. Rayfel director Rayfel. So big up manze au subscribe na like na share content ini. So big up